kacau tadi pagi. Kacau. Bukan kesalahan warta jemaat. Jadi sama non warta jemaat itu nulis opak itu kan. Apa di son? Kita kan latihan boleh opak wali lima ada salah menulis.
Shalom. Adorakso tambulai kebaktiata di acara nomor 14 tabegi kor Immanuel anon. Suaksong ini ma di hamua manami do inanami natongon payhut-hut acara di bagas tabe selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapuji matuhata marhite ede nomor 464 ayat sada sahat tutolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maaw ale debata, jala parbadahon badaku dopak bangso naso daulat roha, say palua maaw sian bawa si ulahon si paoto-oto dohot hajekelon. Ay hodo debata haroruan ni hangolwaku. Tongos ma hati uromu dohot hati goranmu akan manugu au pataru au tu dolo ni habadionmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulu padumuho jolma doho debata. Hupuji hami guarmi jala hodo kami mauliate tuho ala ni saluhut na binahanmi patupahon hanguluan nami. Saidungani mahami marhite-hite asi ni roham asa hupikiri hami tuktong na tinaonmu dohot hamamatem asa huarsaku kami dosa nami
jala asa tubuh di hami hapor siaw nasitong, jala asa marroha holongon hami, huhut madok moliate tuho, asa ulo hami mangihuton ho ro di hamatean. Ali Tuhan Yesus, di ho mata puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiay, olat nion rodi saliling nililing na. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paupaton dohot lapatana. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisini hutani halak pe namang ibati hutam. Ay di naonom ari do dito padebata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahinido ubay na di pasu-pasu di bata Jehuba ari paradiananay jala di parbadiay. Dia do lapatan ni odo. Ikon di habiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tuis rohata diajar nasian hata ni di bata. Ikon badiado hata ni debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot manggurohon di sima sana. Atong ra mangidugugo mahita taringotu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami maulahon au part patik mi. Amin.
tato potima dosa tanah gudangi martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulo padumuho jolma doho debata. Hupuji hami guarmi jala hudo kami mauliate tuho ala ni saluhut na binahen mi patupahon hangoluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asi ni roham. Asa hupikiri hami tuktong natinaon mo dohot hamamatem. Asa huarsako kami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong. Jala asa maroha haholongon hami. Huhut madok moliati tuho. Asa ulo hami maghuton ho rodi hamatean. Ali Tuhan Yesus di homata mapuji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huriam. Naung tinubusmu marhite-hite mudarmu nabadiay. Olat nihon rodi saliling-liling na. Amen. Tabigima baga-baga taringo tu hasesani dosata. Satokid dohu tadikon ho, alay papungupungo kumahomuse marhite-hite aka asi ni roha gudang. Tagad di parpiar ni muruku, hutabunihon buhiku satokin maradopoko. Alay marhite-hite dengan basa saliling-liling na asiaku ho nina Jehovah si paluaho. Hasang apo ma di debata na digijang. Amen. Epistel turpuk di perminggota di bagasan iarianon, ima sian ulau ni apostel, bidu paunopon mamuka sian ayat sada, sahatu ayat pitu, tajahama dohot responsoria. Alai di aka ari, lam
manaba ma torop ni sisiani, jadi marmungut-mungut ma halak gorik dopak halak hebir, ala tertading akka parupuan nama balu sian nasida di pangurupion ari-ari. Jadi di parian 12 masa handuk kuliai di dokma dan dengan papudihame hatani debata lau paturehon akka asiasi. Ope ale akadongan diori hamuma sian tonga-tonga muna pitu halak na denggan baritana akka natogok todina jala patas marroha si pabakitota tu ulauni. Alayang kau hami tangi yang dahut ulau jamitai matong udapoton hami. Jadi lomoma rohani nasahuriai dihatai dipilit ma si Tepanus sada sahala nagok haporseaon dohoto di Purbadia dungi si Filipus si Prokus si Nikanor si Timon dohot si Parmenas aku ni si Nikolaus sada perguru sian Antioquia. Akai madipajonjong tujuluni aka apostoli, jala martangi yang mahut mengapehon tangan tunasida. Jadi lam rarat mahatan edebata gada situtuma toropni aka sesean di Jerusalem aka malipe toropdo mangoloi prosea di sima sahana martua do natu mangihon hatan edebata jala nau peopsa. Amen. Taha tidak kumaha porsiao tai so nahina tidak kunidong atas saha porsiao disadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo naso tudusan nato mo palang ido tano. Au porsia di Yesus Kristus ana di debata Jehovah na sasadai iman na tinubon si Maria nagabe-gabe siato ni porbadia andorang sobuhan. Ido to hata na tumaon na bernit di pahuman ni Silatus na may tarpajal do ibana di hao pinor silang na tuat tubanol toro dung di tanong na mula mangulo di hari patuluhon na manaik to surgo lau hundul siamo di bata Jehovah amanai pargugo naso to desani di simay ibana pamulak so to tanoon manghumihala na maol do na mate. Au porsia dito ni perbadia jaladong sada huria na badia huria atau panhala Kristen akan na badia do desa ni dosa do dihatay na madok mula mangulsog dengan halak ng mate
do dianguluan na surasuda. Amen. Titing di Minggu Judika 26 Maret 2023 bagian na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima Minggu Judika dohot tema ulahon uhum dohot hati goran.
bagian dapat duahon dak danak nasorang. Nah di hari Jumat 24 Maret 2020 di bahasa-bahasa hotu hatta do sadadak danak bawa di keluarga ni amata Nopelga Rianto Marpaung Inata Enita Boru Purba ruas ni Huriata Nasian Wik Antioquia nir sada opat lima sia hipasdo dadadaki nang natorasna napatuluhon padidion nabadia di hari Minggu 16 April 2020 di parmingguan arian pukul 10 patupau ni Huriata do padidion nabadia tunatoras nanaing mabuat dakdanak tu padidioni asaro marguru di hari Kamis 10 April 2020 pukul 10 maringanan di gereja Huhut mabuan surat pengantar sian sintowik dohot fotokopi akte lahir manang surat kenal lahir nidak danak nanaing tardidi napapaton parhobas di parmingguan minggu parjolo di bulan April nama kubasi parmingguan di minggu 2 April 2020 a parmingguan pukul 7 manogot ni hobasan ni wik 12 Bethlehem b parmingguan pukul 10 arian ni hobasan ni wik 10 sada Jericho. Napalimahon pertangangan wik Kolose. Pertangangan wik Kolose di hari Kamis 30 Maret 2020 di bagas ni keluarga ni amata situa air lubis inang boru pangaribuan alamat Jalan Lengkeng nomor 32 Depok Utara masuk pukul 10 sia 30 wib. Napa onopon barita habot niroha. Nah di hari Minggu sadarion 26 Maret 2020 nunga jumolo marujungolo inata Nyonya Sirait Mariati Boru Huta Barat nir sadaonom 57 kelompok Antioquia alamat Jalan Mujairopat nomor 147 Depok rumah duka YLCC Kamboja napapituhon titing nasozinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huria marhite WA wik tabe songonima titing masa di Huriata di bagasa saminggon saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di kuarna.
Damen debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma dihita saluhut na akamang dota makainang, turpuk jamita di minggu judika sadarion, ima natar surat di Hesekiel bindu 45, mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 pitu. Hesekiel bindu 45 ayat sia sahatu ayat 10 pitu. Hujahahon ma tuhita tapai ihut ma di bagasan rohata. Pelean tatingan tu induk. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Tung natorbang dohamu ali aka induk di Israel. Paholang hamu ma pangarupaon dohot hamagoan. Jala ulahon hamu ma uhum doho hati goran. Pasohot hamu ma panosak muna mangonjar-onjar bangsoku sian partaliana nina Tuhan Jehovah. Ikon masa di hamu timbangan nasitong doho apang nasitong doho poting nasitong. Yang go apang doho poting ikon dos do tutuluk na asa sapar 10 ni sada tuhuan do sada poting jala sapar 10 tuhuan do sada apang ikon tuhuan do panuluhan na alai anggo sada mas ikon 20 ringgit do 20 mas do 25 mas doho 15 mas ikon sada tail di hamu. Ondo pelian tatingan si gugua munai. Saparonom ni sada apang sian sada tuhuan dahanon. Jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuan eme. Ia aturan ni miak ikon marpoting do buanon na. Sabar sada poting pasapuluhon sian sada pikul. Asa 10 poting gabi sada tuhuan ay 10 poting do tongon sada tuhuan. Jala sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru sian tanon ni Israel na takas di aek bahen pelian si panganon pelian si tutungon doho pelian hamauliateon bahen pardengganan di nasida nina Tuhan Jehovah ikon sandok bangso ni tanoi margugu tu pelian tatingani di induk ni Israel. Ikon radotan ni induk ido atong aka pelian si tutungon pelian si panganon do pelian si numon di aka ni ari raya di aka poltak ni bulan di aka ari sabat pero di sandok ari raya bolon di pinupar ni Israel. Ikon ibana patupahon pelian pardosaon pelian si panganon pelian si tutungon do aka pelian hamauliateon bahen pardengganan di penopar ni Israel. Ido yang gosahatna di hamu amang inang saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia. Beginilah firman Tuhan Allah. Cukuplah itu hai raja-raja Israel, jauhkanlah kekerasan dan aniaya, tetapi lakukanlah keadilan dan kebenaran. Hentikanlah kekerasanmu yang mengusir umatku dari tanah miliknya. Demikianlah firman Tuhan Allah. Neraca yang betul, eva yang betul dan bat yang betullah patut ada padamu. Sepatutnya lah eva dan bat mempunyai ukuran yang sama yang ditera. Sehingga satu bat isinya 1/10 homer dan satu eva ialah 1/10 homer juga. Jadi menurut homer lah ukuran-ukuran itu ditera. Bagi kamu 1 sikal sepatutnya sama dengan 20 gera. 5 sikal ia 5 sikal dan 10 sikal ia 10 sikal dan 50 sikal adalah 1 mina. Inilah persembahan khusus yang harus kamu persembahkan. 1/6 eva dari sehomer gandum dan 1/6 eva dari sehomer jelai. Tentang ketetapan mengenai minyak, 1/10 bat dari 1 kor. 1 kor adalah sama dengan 10 bat. Seekor anak domba dari setiap 200 ekor milik suatu kaum keluarga Israel. Semuanya itu untuk korban sajian, korban bakaran dan korban keselamatan untuk mengadakan pendamaian bagi mereka. Demikianlah firman Tuhan Allah.
Seluruh penduduk negeri harus mempersembahkan persembahan khusus ini kepada Raja Israel. Dan rajalah yang bertanggung jawab mengenai korban bakaran, korban sajian, korban curahan pada hari-hari raya, bulan-bulan baru, hari-hari sabat, dan pada setiap perayaan kaum Israel. Ialah yang akan mengolah korban penghapus dosa, korban sajian, korban bakaran, dan korban keselamatan untuk mengadakan pendamaian bagi kaum Israel. Demikian pembacaan firman Tuhan. Di hamu akamang dohot hamu nain akainang nahin naholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songon topik minggu namandok dihita ulahon uhum doho hatigoran, atau dalam bahasa Indonesia lakukanlah keadilan dan kebenaran. Dalam hal ini mengandung arti bahwa setiap orang percaya ditegaskan dan ditekankan untuk dalam kesehariannya, dalam setiap tingkah laku perbuatannya harus senantiasa menerapkan keadilan dan kebenaran di dalam kehidupannya. Hidup yang benar dan menegakkan keadilan itu harus dilandasi dengan kebenaran firman Tuhan itu sendiri. Maka patokan setiap umat percaya untuk melakukan keadilan dan kebenaran itu harus berpadanan dan sesuai dengan firman Tuhan. Maka tolok ukur dalam melakukan tindakan, perbuatan yang menciptakan keadilan dan kebenaran, prinsipnya adalah bagaimana kita boleh menjadi hamba-hamba yang mau memuliakan Tuhan dengan menerapkan hukum keadilan dan kebenaran itu sendiri. Maka inilah yang disuarakan oleh Nabi Yehezkiel di ayat sia di firman Tuhan sadarion. Songonon dohatan Tuhan Jehovah tung natorbang dohamu ale induk ni Israel, paholang hamu ma pangarupaon dohot hamagoan, jala ulahon hamu ma uhum dohot hatigoran, pasohot hamu ma panosak muna mangonjar-onjar bangsoku sian partalianna, nina Tuhan Jehovah. Dan memang dalam kehidupan bangsa Israel ketika zaman pembuangan, para pemimpin-pemimpin bangsa Israel pada waktu itu sudah jauh dari tindakan ketidakadilan. Mereka berlaku jahat. Mereka melakukan penindasan, kekerasan, penganiayaan. Idomaka nadidok di bahasa Indonesia, cukuplah hai raja-raja Israel. Hentikanlah, jauhkanlah kekerasan dan aniaya. Tetapi lakukanlah keadilan dan kebenaran. Cukuplah, hentikanlah. Jangan ada lagi kekerasan di tonga-tonga ni parngoluan ni bangsoi. Unang beadong aka panggonggomi aka induk. Namambahen aka ulahon naso sitong. Namangulahon uhum naso denggan. Tetapi dalam hal ini ditegaskan oleh Yehezkiel, cukuplah, hentikanlah kekerasan dan penganiayaan, hentikanlah pemerasan, hentikanlah ketidakadilan, hentikanlah perampasan tentang hak-hak milik bangsa Israel. Terkait dengan pembayaran pajak yang terlampau tinggi sehingga rakyat menjerit tidak mampu membayar pajak, karena ketidakmampuan itu tanah-tanah mereka menjadi dijarah oleh para pemimpin-pemimpin. Itu sebabnya amang inang nahin naholongan, pemimpin-pemimpin semua lembaga pemerintahan itu juga harus turut ambil bagian menciptakan keadilan dan kebenaran di tengah-tengah kehidupan masyarakat.
Itu sebabnya setiap orang-orang yang terpanggil untuk memimpin, baik di dalam lembaga, baik di organisasi, baik di gereja maupun di rumah tangga, kepemimpinannya adalah kepemimpinan yang penuh kasih. Hentikan kekerasan, hentikan penganiayaan, hentikan kekejaman, hentikan perbuatan-perbuatan yang tidak manusiawi. Inilah sesungguhnya yang mau disuarakan kepada kita dalam ibadah Minggu Judika. Didok di Minggu Judika luluhon au ali Jahoba. Kita diingatkan supaya kita boleh menyampaikan kepada Tuhan seruan-seruan keadilan itu sendiri. Dan kita harus menjadi pelaku-pelaku keadilan juga di tengah-tengah kehidupan kita setiap hari. Baik sebagai orang tua, harus bersikap adil dan benar dalam membimbing dan mendidik anak-anaknya. Baik sebagai orang-orang yang terpilih dan terpanggil menjabat sebuah jabatan tertentu, jadilah pemimpin yang berlaku adil, yang berlaku benar, yang sesuai dengan kehendak Tuhan dan firman Tuhan. Inilah sebabnya dalam minggu ini disuarakan kepada kita, jikalau ada para pemimpin yang tidak memimpin dengan baik, maka itu akan menimbulkan kekacauan dalam kehidupan masyarakat. Jika seorang pemimpin tidak menunjukkan keadilan dan kebenaran, maka bagaimana anggota-anggota yang akan dipimpinnya? Terjadilah kekacauan. Maka seorang ayah yang diktator, yang selalu melakukan tindakan kekerasan kepada anak-anaknya, maka anak-anaknya akan menjadi anak-anak yang pemberontak. Demikian juga dalam lembaga atau organisasi. Jika pemimpin itu senantiasa melakukan kekerasan, maka bagaimana organisasi itu? Demikian juga dalam kepemimpinan sebuah bangsa atau negara. Jika pemimpin-pemimpin itu melakukan kepemimpinan yang mengandung nilai-nilai kekerasan, ketidakadilan dan ketidakbenaran, maka masyarakatnya pun akan cenderung menjadi masyarakat yang kacau balau. Cenderung menjadi masyarakat yang terus-menerus demonstrasi, yang terus-menerus bersungut-sungut, yang terus-menerus melakukan hal-hal yang tidak berkenan. Itu makanya yang terjadi dalam kehidupan bangsa Israel ketika zaman Nabi Yehezkiel mengecam para raja-raja Israel agar mereka senantiasa mau menjadi pemimpin yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Mereka harus kembali menjadi pemimpin yang menciptakan keadilan, harus lebih memperdulikan hak-hak orang miskin dan lemah, harus lebih menghindari tindakan-tindakan penganiayaan dan kecurangan-kecurangan bagi orang-orang lemah. Jauhkan kecurangan, jauhkan manipulasi, jauhkan diri napaoto-oto akan nagalehi. Itu sebabnya Amang Inang, kecurangan, pemerasan, ketidakadilan bukan saja terjadi dalam peribadahan bangsa Israel, tetapi juga dalam pemerintahan itu sendiri. Bayangkan kalau dalam peribadahan pun terjadi kecurangan, persembahan-persembahan umat dimanipulasi oleh para pekerja-pekerja di rumah ibadat. Maka dalam renungan ini Yehezkiel menyuarakan, cukuplah, hentikanlah ketidakbenaran itu. Cukuplah, hentikanlah kekerasan dan penganiayaan itu. Maka kalau kita lihat dalam Yehezkiel 45 ayat 9 sampai ayat 17 menjelaskan tentang peran penting para pemimpin. Supaya para pemimpin itu bukan menjadi pemimpin yang memeras rakyat, melainkan menjadi pemimpin-pemimpin yang menopang jemaat,
terkait dalam peribadahan dan juga dalam pemerintahan. Pemimpin-pemimpin itu harus menjadi pemimpin yang membawa keadilan dan kesejahteraan. Dan juga diingatkan bahwa seluruh umat juga harus mau turut ambil bagian menciptakan keadilan dan kesejahteraan itu sendiri. Secara khusus dalam mempersembahkan persembahan kepada Tuhan dalam peribadahan. Umat harus ditekankan untuk memberikan persembahan yang patut di hadapan Tuhan, persembahan yang khusus di hadapan Tuhan. Dan kemudian dengan persembahan yang disampaikan kepada para pemimpin-pemimpin, itulah yang dipakai oleh pemimpin untuk menciptakan keadilan dan kesejahteraan terkait dalam kebutuhan masyarakat dan jemaat. Maka dalam renungan ini amang inang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, songon hala Kristen hita, songon partogi manang pemimpin, na parjolo di suarahon doti hita, asa gabe halak na toktong mau mempraktekkan tindakan keadilan. Menjadi orang-orang yang mau menghindari praktek-praktek kekerasan, menghindari penganiayaan dan perampasan hak milik orang lain. Jangan menjadi orang-orang yang menjadi pemeras, menjadi diktator yang menindas kaum lemah. Maka dikatakan yang pertama, hentikanlah kekerasan. Cukuplah itu, jangan lagi ada tindakan-tindakan penganiayaan. Hentikan KDRT, hentikan penipuan, hentikan kata-kata yang menyakitkan, hentikan sungut-sungut. Dan kita hendaknya menjadi orang-orang yang mau menjadi orang yang hidup dalam kebenaran. Itu sebabnya molo tajaha di Yesaya 32 ayat 1 firman Tuhan katakan dalam bahasa Indonesia, sesungguhnya seorang raja akan memerintah menurut kebenaran dan pemimpin-pemimpin akan memimpin menurut keadilan. Maka siapakah pemimpin? Kitalah pemimpin itu. Tidak usah jauh-jauh kita harus berpatokan kepada pemimpin bangsa dan negara. Kita pemimpin di diri sendiri. Apakah kita sudah mampu memimpin diri kita untuk mengontrol perkataan yang tidak berkenan, yang menyinggung dan menyakitkan orang lain? Apakah kita sudah mampu menjadi orang-orang yang memimpin diri kita untuk tidak melakukan kecurangan-kecurangan? Itu sebabnya di bagian yang kedua, firman Tuhan katakan, hendaklah kita menjadi pemimpin rakyat, pemimpin jemaat, pemimpin keluarga, pemimpin diri sendiri yang menjauhkan diri dari segala praktek-praktek kecurangan yang merugikan orang lain. Jauhkan diri kita dari praktek-praktek penipuan yang tidak berkenan di mata Tuhan. Itu sebabnya dikatakan di ayat 10, ikon masa dihamu timbangan nasi tong doho apang nasi tong doho poting nasi tong. Harus ada kebenaran, harus ada keadilan. Jangan membuat praktek kecurangan yang merugikan orang lain dan menguntungkan diri sendiri. Terlebih jangan menipu orang lain untuk mensejahterakan diri sendiri. Menghalalkan segala cara untuk membuat diri sendiri puas. Dipakai dalam bentuk timbangan atau neraca yang betul. Makanya dikatakan firman Tuhan, neraca yang betul, eva yang betul, dan bat yang betullah patut ada padamu. Yehezkiel 45 ayat 10 mengatakan demikian. Dan kalau kita baca juga dalam Imamat 19 ayat 36, manang 5 Musa, Imamat 5 Musa manang 3 Musa tehe. 3 Musa tidangi. 3 Musa 10 sia ayat 36 sama bunyinya seperti itu.
harus menggunakan neraca yang betul. Eva yang betul dan bat yang betul lah yang patut ada padamu. Dalam hal ini yang mau dikatakan bahwa kita sebagai orang percaya harus bersikap adil. Jangan membuat timbangan-timbangan yang merusak persekutuan kita dengan yang lain, yang merugikan orang lain. Ini paling sering dilakukan ketika adong di pertiga-tigaan. Itu kan, saya didok beli jo cabai ini nak 1,5 kilo. HP dung ditimbang di jabu dan sampai 1,5 kilo. Opa ondo. Itu kan? Hea matong songoni adong hala pas lagi manggadis pinahan lobu. Molo keyakinan ni nang tahun keyakinan na 130 kilo do timbangan ni pinahan na. HP dung sahat tutoke gabi moru gabi 120 kilo. Jadi ada kecurangan-kecurangan dalam timbangan. Beli beras katanya 5 liter. HP opa 1,5 liter do nasahat. Dan binoto songon dia liga ni tangan boy mangurui. Demikian juga menjual buah. Saya nadong do aka pertiga-tiga na curang dengan timbangan. Maka dengan ini hati-hati, jikalau kita melakukan kecurangan, betul mungkin orang lain tidak tahu, tetapi Tuhan tahu yang kita lakukan. Sebab Tuhan kita adalah Tuhan yang maha tahu. Molotung peboy tagabusi halak dan di boto halak kita manggabus tu ibana, alai tu hatai marnida do ibana. Tuhan melihat kecurangan yang terjadi. Ido umbahen mono tabereng di 5 Musa, boy majota jahat 5 Musa ayat 25, 5 Musa 25 ayat 15, 5 Musa 25, 5 Musa 25 ayat 15. Nggak dapot bayi nangamang, molong nggak dapot ramah hitaman jahat. 5 Musa 25 ayat 15. Sada 2 tolu. Ikon marbatu timbangan nabotul jalana si tongho. Ikon marapang nabotul jalana si tongho. Asaliling ho mangulut di tano si lehon. Iya. Ternyata bukti dari tindakan kejujuran itu ada upahnya di mata Tuhan. Apa upahnya? Apa berkatnya? Didok asaleleng homangolu di tano silehonon ni Jahoba de batam tuho. Dalam hal ini ketika kita boleh melakukan keadilan, kebenaran, tidak tipu-tipu, tidak curang-curang, tidak memanipulasi, tidak cari-cari keuntungan untuk memperkaya diri sendiri, berkat Tuhan ada. Asa leleng homangulu, asa sejahtera moluta, asa marlas niroha hita. Tentunya orang yang melakukan ketidakadilan dan kecurangan itu akan dihantui oleh dosanya sendiri. Hati kecilnya akan berkecamuk atas perbuatan ketidakadilan yang dilakukan. Maka dalam hal ini hendaknya kita diingatkan, biarlah kita menjadi orang-orang yang melakukan keadilan. Neraca yang betul, Eva yang betul, dan bat yang betul lah yang harus ada pada kita. Timbangan, takaran, ukuran yang patut, yang benar itulah yang kita lakukan. Baik terhadap sesama, baik terhadap keluarga, baik terhadap gereja, baik terhadap negara, maupun terhadap diri sendiri. Adil, jujur, ini yang mau dikehendaki firman Tuhan. Dan kemudian firman Tuhan mengingatkan kita supaya setiap umat atau rakyat juga harus jujur mempersembahkan persembahan khusus kepada Tuhan. Didok di ayat 10 tolu.
ondo pelean tatingan si guguam muna. Saparonom ni sada apang sian sada tuhuan nah dahanon. Jala saparonom ni sada ampang sian sada tuhuan eme. Ia aturan ni miak ikon marpoting buanonna sada poting parsapuluon sian sada pikul asa 10 poting gabe sada tuhuan ay 10 poting dotongon sada tuhuan sampai seterusnya di ayat 10 ikon sandok bangso ni tanoi margugu tu pelean tatingan ni induki di Israel. Ikon sandok bangso ni tanoi margugu tu pelean tatingan di induk ni Israel. Dalam hal ini inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus diarahkan bahwa sudah menjadi tanggung jawab umat Tuhan. Kita secara pribadi-pribadi, umat Kristen secara khusus merespon kasih karunia Tuhan dalam setiap hal yang sudah Tuhan berikan kepada kita, dalam setiap berkat-berkat naung tajalus yang Tuhan dahek jahuba, harusnya kita juga mempersembahkan yang terbaik nah khusus tuadopan ni debata. Kita diarahkan menjadi orang-orang yang mau mempersembahkan persembahan yang khusus kepada Tuhan sebagai rasa syukur kita kepada Tuhan. Karena Tuhan telah menyatakan dan memberikan kasih-Nya, berkat-Nya dalam kehidupan kita. Maka apa-apa saja persembahan yang sudah diutarakan dalam ayat itu. Gandum, jelai, minyak, seekor anak domba dari 200 anak domba itu harus dipersembahkan yang spesial kepada Tuhan, yang terbaik. Inilah yang disuarakan. Demikian juga dalam kehidupan kita. Itu berkaitan dalam peribadahan. Lalu berkaitan dalam kehidupan berbangsa dan negara. Kita berkewajiban membayar pajak kepada pemerintah. Sebagai bukti kepatuhan kita, sebagai bukti ketaatan kita terhadap pemerintah itu, biarlah kita juga berkewajiban untuk membayar pajak yang sesuai yang sudah diaturkan sedemikian rupa. Itu sebabnya dalam ukuran-ukuran yang sudah ditetapkan itu sendiri dikatakan supaya kita boleh melakukan yang terbaik, memberikan yang terbaik. Ada aturannya, ada takarannya, ada ukuran persembahan yang diaturkan. Kalau di gereja adong mai diaturkan taringo tu tok ripe ate dangi. Sudah diaturkan. Sudah diaturkan taringo tu pelian bulanan. Taringo tu persembahan hamuliateon. Taringo tu perpajakan juga, pajak kendaraan, pajak penghasilan dan segala macam. Itu juga sudah diaturkan sedemikian rupa seperti yang sudah diterangkan dalam hal ini, menjadi kiasannya dalam kehidupan kita. Maka amang inang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, melalui hal ini kita menjadi orang-orang yang bertanggung jawab dan berkewajiban membayar apa yang patut kita bayarkan kepada pemerintah. Patut memberikan apa yang patut kita persembahkan kepada Tuhan ke gereja kita masing-masing. Maka dalam hal ini terkait dengan memberikan persembahan kepada Tuhan, harus kita berikan yang terbaik. Debatado namangalehon saluhut na itu hita. Saluhut akapasupasu naung tajalos yang Tuhan debata. Alani ikon tapasaha moi di bagasan hamauliateo ni rohata tu ibana gabe pelian na khusus tuadopan ni debata. Alani songon hala Kristen hita, songon ruas ni debata, ruas HKBP na mangolu, di pangido manang di jauh dohita, asa tapasaha mapeliat tanadu menggani. Songon bangso Israel na pasahaton pelian na khusus tu debata. Jala halak nang pasahaton hamaleteo ni rohana pelian na unang beadong na mangucat.
Jangan lagi ada yang menghitung-hitung, karena semuanya sudah menjadi persembahan kepada Tuhan. Ido pelian natau jalo di tonga-tonga na di lehon de batatu hita, jala tatang yakon do peliat tai, di tiki paragenda manjahahon tangyang peliani, di dok asa di pasu-pasu de batama peliani, gabe hasangapon di guarna, jala asa laho pahembakon doho patimbulhon harajaoni debata. Mendukung pelayanan kerajaan Tuhan di tengah-tengah dunia. Dang nalau tu debata alai mendukung pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Itu sebabnya penting bagi kita juga molo tabereng di jolo negari jata adong poti parasian. Itu sebagai salah satu tindakan wujud nyata bagi kita mendukung pelayanan para sinirohaon. Atong tapasaha ma itu bagasan las niroha ate dangi memberikan tapa masuk manon pas lo mula kita tu poti parasiani sebagai bukti nyata bahwa kita telah menerima banyak berkat dari Tuhan. Amin. Dan orang yang memberikan dengan sukacita itu akan menjadi orang-orang yang diberkati oleh Tuhan. Menjadi orang-orang yang selalu mengucap syukur atas setiap pemberian dari Tuhan. Itu makanya di endeni peliata di dok nasanani lehomi tondiro di pamataku hosa doho gogokiro di saluhut artaku hu pasahat itu ho naso ucato kudo. Maka biarlah kita memberikan yang terbaik. Menjadi tugas tanggung jawab umat Tuhan. Kita pribadi-pribadi mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan. Mendukung pelayanan, pahebakon, patimbulhon, harajaoni, debata. Dan yang keempat, firman Tuhan menekankan kepada kita amang inang nahina holongan. Persembahan yang dipersembahkan jemaat itu harus diatur dan dikelola dengan baik. Jemaat nungabulus rohana pasahaton pelianna di bagasan uduk doho serep ni roha do akar ruas pasahaton nasana tarbahen itap ni gogo di pasahat alai unang adong aka partogi aka induk aka pemimpin doho aka pangula yang memanipulasi persembahan jemaat dengan mencuranginya, mengambil keuntungan dari persembahan dang boi. Muruk do debata. Oleh karena itu, raja, pemimpin, pelayan semua harus bertanggung jawab mengelola persembahan itu. Itu disebutkan di ayat 10 itu. Mereka yang terpanggil dan terpilih untuk memimpin jemaat, masyarakat, keluarga harus adil dan benar mengelola pemasukan dan pengeluaran. Jangan ada orang yang menyelewengkan penggunaan anggaran untuk kepentingan pribadi-pribadi atau golongan. Jangan ada yang menyelewengkan atau melakukan pencurian dana pembangunan atau dana sosial untuk kepentingan pribadi-pribadi. Oleh karena itu, biarlah kita senantiasa boleh menjadi pemimpin-pemimpin yang arif dan bijaksana, berhikmat mengelola persembahan, berhikmat mengelola ucapan syukur maupun pajak. Pemimpin-pemimpin bangsa juga harus arif dan bijaksana dalam setiap panggilan kita. Dalam setiap jabatan kita dimanapun, biarlah kita menjadi orang-orang yang bijak, berhikmat mengelola pengelolaan yang sudah diberikan demi kesejahteraan masyarakat. Inilah yang harusnya menjadi ketetapan bagi seorang pemimpin. Maka para pelayan-pelayan, para partogi, para induk dan semua pemimpin itu harus menjadi pemimpin-pemimpin yang dikhususkan, yang harus memiliki talenta yang khusus. Dang boi gak bisa rombang doho pertibi, dang boi partogi na hisapan di hepeng doho na melakukan kecurangan
atau korupsi. Itu makanya kalau kita lihat dalam kisah para rasul, dalam pemilihan 7 orang yang turun ambil bagian untuk mendukung para rasul, mendukung pelayanan rasul, ada kriteria yang harus terlibat dalam pelayanan itu sendiri. Dikatakan ima halak nadenggan baritana, ima aka halak nagok tondi jalana pantas marroha. Harusnya inilah juga yang menjadi ketetapan, menjadi teladan bagi hidup kita. Biarlah kita menjadi pemimpin-pemimpin yang teladan dalam sikap, yang dikuasai oleh Roh Tuhan, yang senantiasa mau hidup dalam kebenaran dan bijaksana. Oleh karena itu, amang inang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, mari dalam minggu Judika, jadilah orang-orang yang menciptakan keadilan dan kebenaran. Jauhkan tindakan kekerasan, jauhkan penipuan, jauhkan hal-hal yang mendukakan hati Tuhan. Biarlah kita senantiasa mau mempersembahkan hidup kita, hati kita, pikiran kita, dan semua yang ada menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Amin. Martangnya kita. Mauliate rohanami diho ali Tuhan, di pasu-pasu di ramotiho ngolunami saharo di tikyon. Mauliate di hatam namar saringar di tonga-tonga nami, asa gabe aka haposan hami Tuhan, ya nakomu natoktong mangulahon uhum nasitong dohot habonaron. Ali Tuhan ramoti pasu-pasu masa luhut nahami, parhalado ruas nang saluhut na hami akapadita. Asa toktong hami pahulang diri nami sian aka ulaon-ulaon nasodinggan. Asa toktong hami melakukan keadilan dan kebenaran di tonga-tonga ni parngoluan, di tonga-tonga ni pakobasion nang disaluhut pardalanan ni ngolupe. Asi maroham di hami Tuhan, leho maton di parbadia di hami, asa toktong hami mian di bagasan linggoman ni asini roham, jala tarulahu kami saluhut na pinangidom hombar tuhatam na badiai. Pasu-pasu masa luhut ruas ni uriham aliamang, morotung adong na di bagasan hagaleon ni pamatang sala ni parsahiton. Homa na mangalihon hahipason, mamboloko na kasahi na marlokotan, pamalum saluhut na ali Tuhan pahisar pamatang na. Asimaroham di saluhut ruas ni huriam lehong gogo mandalani ari-ari ni ngolu. Pasu-pasu masaluhut akan naniulan ni tangan nang pikiran di balian nang dihuta. Toktong mahu Tuhan na mamasu-masu saluhut na akaulaon na sida asa manjadi jalamar parbue denggan. Asa tung sikop las ni rohan na sida mangalugahon ngolu-ngolu siap ari. Toktong paho Tuhan mamasu-masu. Ramoti saluhut na ruas ni Uriam mamukas yang meledak danak sikola minggu remaja na poso. Saat rodi lansia toktong maho Tuhan na mandongani. Padauhon sian parmaraan doho mandongani nasida ariang nang borngin. Nang di bagasan tikyon mangido hami tuadopanmu aliamang. Di natua-tua nami akalansia natongon melakukan retret doho bonatawon di carita. Asimaroham Tuhan sayhoma nama masu-masu nasida di pardalanan doho dia kau ulaun nasida. Saluhutna satoktong hipas-hipas nasida, hipas laho, hipas sahat nang ditikyon. Asa boy hami marlas ni roha, pajupang musesa rap doho na tua-tua nami, marparsauran dame tonga-tonga ni huriam tarlumobi tongan keluarga nasida ganup. Ali Tuhan debata amanami, di bagasan tikyon tung macay lungun situtu dorohanami, siala diaong marsirang hami, sian tonga-tonga ni portibion, dinaung dialap ho sadaina, ima nyonya sirait inang Mariati boruhuta barat sian wek Antioquia, atong Tuhan tung topu situtudo parlau ni inang nami. Alay po situtu dorohanami, hodo debata na toktong mga puli, doho na patoguhon roha saluhut keluarga na tininggalhon ni inang nami. Ramoti masaluh akaya nakona, sude akasi solhot keluarga
nang kami saluhut ruas ni huriami, pasu-pasu masaluhut na Tuhan. Nang seluhut aka acara-acara na dipatupa pe di tonga-tonga ni bagas nang di rumah duka, ho manotoktong na mamasu-masu asa mardalan ture. Ali Tuhan debata aman nami mauliate matuhan di bagasan tikyon marlas ni roha hami, ala dilehokodo sada anak bawa di tonga-tonga ni keluarga amang nopel Rianto Marpaung inang Ernita buru purba diari naung salpui Tuhan atong pasu-pasu madak danak nasorangi asatung simbur magodang Tuhan pasu-pasu makan natoras asa margogo pagodang-godakon akayanakon nasida nang disaluhut akapakobasion nanang dipatupa tonga-tonga ni huriam homa na mamasu-masu manupak asa mardalan ture aliamang ramoti pasu-pasu saluhut akaruasmu doho akaparhalado asa saling mendukung bergandengan tangan kami mendukung pelayanan asa lamar herbang Tuhan harajawamu jalamar las ni roha kami marparsoran nabi damai tonga-tonga ni huriam jalamar mulia gowarmu di tonga-tonga ni ngulun nami ganup asima roham di hami Tuhan disakap ni huriam naing pajongjong huria di pospel arko asima roham Tuhan homana patuluso ni asa mardalan dinggan saluhut na aka kebutuhan peho manapasikopon taringo tu perekonomian pe Tuhan asima roham sailihom maihom bartuham morami asima roham dihami sisa dosa pangalausion nami asa tamah hami di adopanmu mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami amen. Marende hita sian buku ende nomor 458 ayat sada doho udutna huhut tapasa mapeliatan adu menggantu adopan debata. Tuhan, sonang ironi
dehon ayat selanjutnya jonjong mahita saluhutna. Tatangnya koma peliata ali di batah amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan doho na sauli basa na mauli utus upasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabewap na husus di jolom pasu-pasu majalaramoti asa barasya kami pelianon patimbuluhon harajaw mo itong atongan ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni selehon-lehon itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaw mo, say saut malomon ni Roham di Banua Tongaw na songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, se sa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutondim.